CVI na Leikhidraba Singgi Maramda Thigatpa Tarabadi Niyom Chumna Thigatpiyu MEITEI THIBA PHANGDANA LEIRIBA Leikhidraba SINGBUSU THAMOI SENGNA Thigatpiyu Madu natadana atamnana Imphal area singda kuki Leikhidraba Sing khakta thigatuna yum gi ahal kayada harassment piba asi tawbiganu haina Raskumari Priolatana phongdokre don't harass the innocent locality, stop harassment by CVI on the murder of 2 girls in the present crisis, don't victimize the innocent, we want peace THIBA play card kaya paiduna Nongmeibung Purana Rasbari da Chatakiba Wakanmi from Aduda Fongdokibani. Magna Makatana Haikibada, May Ahumdagi Kuki militant Singna Cycle, Chorchanpur na Chingba, Kayada, MEITEI Yum Mai Thaba, Mi Harpana Chingba Kaya Satarakpadagi, May Marida Purana Rasbarigi, Lerak Machinda, Masakang da Bamio Singna, Nupi Ani Hatok Piraga Tablamki, Taudok Adugi Matang da Police Laktuna Leikai da Wahang Pahang Sataduna Lakre. Adugi matung CVI amuk laktuna yum sangduna investigation chatabata natana toida laktuna ahal laman angang singda mentally harassment pire maram asina ahal singda fattanungda thoklakpa tarabadi afaba oirakloi loidana CVI na nakal ama khakta yengduna thabak chatharakliba ase yaningde MEITEI gi su mahairoi kaya yauna kuki singna hatoklaga hauzik fawba saru machet ama fawba imung manungda sinaba ngamdana leiriba asidasu kuki singdasu investigation chatabiyo haina phongdoki May Tahumdagi Kuki Narco terrorist singna MEITEI Singgi Mathakta Landarakpa duda Chorchanpurda Cycle Morena Chingba Kayada MEITEI Kayabu Hatok Piduna Yum Mai Thadok Piduna MEITEI Singgi Mathakta Landarakpada Megi Tang Marida Kugi Leikaisida Purana Rasbari Wangi Lerak Masinda Sakang Daba Singna Hatok Piraga Nupi Masani Siraga Thada Birame Hariba incident asigi Oina Police Singna Laktana Wahang Pahang Chathagre Kokotana Kayam Sutogre Adugi Matung Tarakata Hosi CVI na Laktana Amukaso Amu Yumthong Pudingi Mi Kokatana Adudagi Even Yum da Changdana Bhauba investigation Tobagi Tabak Zathare Masi Yam Toisalakle Handakti Yam Toina Laksalae Masina Maram Warakanda Ahalaman Angang Sing Amadi Leikais da Leiriba Mioi Singsida Aduki Matik Makoina mentally harassment pire High mentally harassment Asina Ekogi Ahalaman Singda Atanunda Topa Yauragadi Masi Apava Oiro Haina Kanjay